Silhia kula la kepa. Singga mau di sada lapo. Itu risukuni natai parlapoi. Kopi atau teh manis itu hinna. Kopi niku. Salah itu. Tes manis ini na. Sendiri pun namanya warhon. Kopi manak tes manis. Sabi namar kuling-kuling acaro. Jadi di sada tiki, di sada huta, adong masada danak mengadu di manuk na, ngabutarit tong. Ji perlu masuk lu busudi akka manukon. Tapi di bering mana manuk jabbe ni mana? Dan isi saikor bega etong manuk jabbe naon. Manuk kesayangan musik. Itu dilului dan aku metong. Saya dulu 5 orang dapat. Kebetulan di si opung na hudul-hudul. Isuk ni mana opung na? Opung. Arong di berek ko manuk ta. Inna nangek dope suara anak. Ahemmu. Inna opung na kebetulan orang perbiganya gian ni opung na notong. Ulakon pa opung na. Arong di bereko manuk tepung manuk jabi na. Inopungon. Ipagugo pa punon metong suara na musik. Opung. Arong di bereko manuk manuk jabi na merai na belgi. Inapopunge. Bereng ma tujabu sabulaan. Mula dong di berko solok na disi, berarti na lagi marleng manoe kalaki disi. Inau pungai ma mengelusi.